Isi yagiye igira abahanga benshi mu mikino igiye itandukanye, gusa birashoboka ko waba utazi inkuru n'ubuzima by'umugabo bita Tiger Woods. Yagize inkuru nyinshi zimuvugwaho, harimo inkuru nziza ndetse n'inkuru mbi. Gusa uyu Tiger Woods ntabwo byamubujije kuba umwe mu bagabo bakomeye mu mukino wa golf. Kurikira iki kiganiro mpaka kirangiye cy'iminota itari myinshi, maze nkubwire urugendo rw'umugabo bita Tiger Woods cyangwa Hendrik Thons Woods. Iki kiganiro bakita sobanuzi by'isi, yumva ndi muvunyi. Uyu Woods yavutse ku itariki 30 Ukuboza 1975. Ni umukinnyi wamenyekanye mu mikino ya golf w'umunyamerika. Avuka muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Afatwa nk'umwe mu bakinnyi bakomeye mu mateka. Yavutse kuri nyina umubyara bita Kulsida ukomoka muri Thailand, ndetse na se w'umunyafrika bita Ili. Akaba ari nawe wigishije akanakundisha umwana we umukino wa golf. Bivugwa ko kubera ubuhanga Tiger Woods yari afite, yatangiye kuzajya atsinda ise umubyara afite imyaka 11 y'amavuko gusa. Gusa muri icyo gihe akiri umwana, yari umwana udakunda kuvuga ndetse udakunda kwisanzura kuri buri umwe wese. Ati icyo yisanzuragaho gusa ni imbwa y'iwabo. Mu mwaka w'1996 nibwo yinjiye mu mukino wa golf, ashakana n'umugore we bita Ele muri 2004. Gusa baje gutandukana muri 2010. Yashyizeho amateka yo gutsindira shampiyona zikomeye, harimo amarushanwa yatsinze 15 by'umwuga, harimo amarushanwa 5 ya Masters, amarushanwa 4 ya PGA, 3 yo muri Amerika, shampiyona ya Open na shampiyona 3 za British Open. Niwe mukinnyi mutoya watsinze amarushanwa ya Masters ari mutoya afite imyaka 21, kandi akaba ari nawe mukinnyi wenyine watsinze amarushanwa 4 yose akurikirana. Tiger Woods nk'umukinnyi wa golf ufite inkomoko muri Afurika cyangwa se muri Aziya, watsindiye ibikombe bikomeye mu mukino wa golf. Yagize uruhare mu guca inzitizi z'amoko mu mukino wa golf ndetse no mu yindi mikino igiye itandukanye. Ibyo byatumye izina rye rikomeza gukundwa n'abatari bake. Azwiho ko ari umugabo udasanzwe no kuba afite ubushobozi bwo gukurura abantu babarirwa muri za miliyoni bakajya kureba umupira wa golf. Akunzwe kuvugwa yuko ari mu bantu batangije inzira, wagize uruhare mu gutuma uwo mukino urushaho gukundwa. Yahinduye golf mu gihe cye, maze akundwa n'isi yose kubera ubuhanga yari afite. Mu 1997, nyuma y'umwaka umwe gusa Tiger Woods yinjiriye umukino wa golf, yahise yegukana irushanwa rye rya mbere. Ibyo byatumye atungura abakunzi b'umukino wa golf kubera ubuhanga yari afite. Gusa nyuma y'uko ageze ku gasongero ko kuba umuhanga mu mukino wa golf, ntabwo byaje gutinda, yaje gutangaza ko agiye kureka umukino wa golf mu buryo butunguranye. Abajijwe impamvu agiye kureka umukino wa golf, yavuze yuko agiye kubanza kwita ku muryango we ko batameranye neza. Hanyuma madamu we Ele yaje kujya mu itangazamakuru avuga ko umugabo we amaze igihe kinini amuca inyuma ku bandi bagore. Woods ibihe byaje kumubera bibi, kuko mu itangazamakuru haje abagore benshi bavuga uburyo kibishimishanyaga. Izo nkuru zaragiye zikwirakwira mu itangazamakuru, ziza no kumusubiza inyuma ku mukino yakinaga wa golf. Mu 2013 nk'umuhanga uko amera, akigaruka yahise yegukana irushanwa rye rya mbere rya Arnold Palmer. Gusa Tiger Woods ntabwo byakomeje kumuhira, kuko yaje kurwara indwara y'umugongo. Iramuzahaza bituma adakomeza gukina umukino wa golf nk'uko byahoze. Arongera asubira inyuma, aho yaje kwisanga ku mwanya w'107 mu 2015. Ejo bundi mu 2021 Tiger Woods yakoze impanuka y'imodoka yatumye ajyanwa mu bitaro kandi abagwa mu buryo bwihutirwa kugira ngo avurwe ibikomere byo ku kuguru yari yagize kw'iburyo. Ibyo byatumye adakomeza kugaragara muri PGA Tour. Ibyo byerekanaga ko umwuga we w'igihe cyose nk'umukinnyi wa golf urangiye. Gusa siko byagenze. Tiger Woods yaje gukira. Kuri ubu yazanye n'umuhungu we mu mukino wa golf. Umuhungu we yitwa Tiger Charlie Woods. Ni umukinnyi ukiri muto uri kuzamuka, wafatanyije na se muri shampiyona ya PNC inshuro nyinshi. Charlie wavutse mu 2009 yatsinze irushanwa ry'abakiri bato n'amashoti 8 muri Kamena mu 2023. Iki kiganiro nahangaha tugisubikiye. Jya muri comment utange igitekerezo cy'undi muntu ushaka ko twavugaho. Mwakoze kutwumva.